Well, sitshilo ke sathi ngalomini namhlanje we have the Siyakholwa Kuse new WBC world champion one way Siyakholwa Kuse all the way from East London eMdantsane kuGompo City kwa 80 kuthiwa eghetto from ghetto to the world. One way, welcome to the sports edition under the Neful podcast. Otherwise, how are you feeling, bro? Bhuti wami ndiziva ndonwabe kakhulu kwaye ndijabulile ndiyavuya noba lapha. It's the first time siba nawe fundini up. So but I think this is my second time ndibane interview now because I think we've done it radioweni and now silapha ngale mina namhlanje and silapha because you made history. You made history for this province, you made history for this city, Gompo City, and also history for South Africa at large, and particularly kwindawo ozalwa kuyo nendawo osuka kuyo kwa NU8. How is the feeling of being a champion? Seyisinkile lewe okanye usamani sothuka uqamela ngalo libhandi uyakwazi ukulibeka pha lodwa? Bhuti ngathi seyisinkile bhuti wami because I feel like ndaba yi-champion ngakabi yiyo. Nxaki kwa uthena kwam professionally ngengomntu ufuna amabhandi amaninzi nangafuni nanilazi ibhandi endilifunayo WBC. Jeez. So ndathi uqala kwam nokulwa ndafumana inhlahla nomufayitha yesine okanye ihlanu lansana iRambo l'Africa ngoko. Ndafumana inhlahla ndadlala nomLorate number 13 WBC so ndambetha ndohlala kula 13 so ngo-2020 2019 because ngo-2020 ayi-COVID ngo-20 yaba ngo-2020 so ndangena lo hlobo ku-ratings ze-WBC. So qha ke ngoku kwabakho i-COVID and nami ndaphuma endleleni ke ngoku so ndabuya umva ku-ratings but nazobuyela ke ngoku kule minyaka phaa ngo-2023 again. Siyakholwa Kuse, you have a beautiful and special story. uSiyakholwa Kuse ngubani? Just to quickly wazisa abantu boMzantsi Africa that are watching now, uzalelwa phi? Nesiduko mfondini ngoku world champion ngumuntu ufuna ukuzalana nawe ngo. So Siyakholwa Kuse ndinguGatyeni ndingunondela ndingumamali. So Gatyeni. Inkomo ezibomvu ndizalwe ke insizwa ngizalwe insizwa yomkhanebe. Uquququ. Ndizalelwa eDuncan village. Sure. Akhule ndazalwa pha ndakhona abantu eDuncan ndina 3 or 4 years. So ameni kwami ndaba ndothi edlaleni so ndaqala pha ufunda ezilalini so ndafunda ezilalini into yokulwa ke ndaqala pha ezilalini ke into yothanda ukuza edlalini kuyaliwa la nto ufuna ubona uba ngubani obethayo elalini so la ndayithatha ndaza naye ngapha eMdantsane so ndafika apha eMdantsane ndifunda uphi ke ngoku ndafikela emagaleni apha nandisilwa napha wafika waqoqisa napho ndihamba khona ke liwa andingomntu uthanda uthetha but xa kuthiwa makuliwa andinguyela mntu uthanda uqala xa kuthiwa makuliwa asoze ndiqala but ndibethe wena. Sure. Xa kuthanda ukuthi xa ndindimbethe umntu xa mhlawumbi nasesikolweni xa ndibethe umntu uyaqala wena olihasha khona ndingafuni laa nto yokuqala ukubetha ndandikulinda ndiqala undibetha awungandibetha uba ukandibethi ngempama awukandenzeni maze uba xa ndikubetha ndizakwenza make sure Sure. So ndakhula ke bra ndabe ofika kwam ndifika ndifunda upha eMdantsane ndafunda ndizoyiqala iboxing xa ndisenza u-grade 6. Okay. Le nto yami yothanda ukulwa ke ndazobonwa ngomnye utishara apha esikolweni nongamameli athi unengxaki awumameli esikolweni sibakhala ngawe wena besikolweni nosemncinci anditshaye ngumntu utshaye ngelaa xesha qha mameli. Sure. Ndasiwa ejim ndixela utishara ii-clubs ubuthi afuna ukulwa afuna ii-clubs ziqala emnyango ziyophela phaa and ke ngoku wayinelist ke ngoku amane ebuza kwezi jima yapha ejimini uba yila wena ubeyile ukusejimini ba kuthiwa ndiyanga yho ndiyayazi latshisi betha 1 kumenyero ithanda ukuthi ndakubetha 1 uye eKapa uphinde ubuyela 1 brayo solid ngakubetha eKapa uphinde ubuye brayo so ndangena kwalo hlobo ku-boxing. Then ukhulela kwikhaya linjani as you are saying ukuba you were born at Duncan village
buntwaneni bakho but waphinde wamuvela ezilalini and coming back to awabuyele eDuncan Village ubuyele eMdantsane ukhuliswa ngabazali abanjani kwikhaya linjani? Okay, ikhaya engikhulula kulo ndaqala ndahlala nomama ufika kwami eMdantsane ubuya kwami elalini. Mama ngumuntu oselayo ke ngumuntu ongakhathaliyo yabo. So ngikhule ngilapha manje yabona nasebusuku kunozali ba ufuna usela yena uzawuthuma mina. So ufuneka manje ndivuke ngobusuku ndihambe ndiyothenga ba ufuna bethile. So angikhula ngekhaya le right. Sure. Yabo. Xa mina beningulamuntu ungayiveziyo imeko yasekhaya. Beningulamuntu uthuleyo. Utata ngokuyena behlala ngapha eDangeni. So baxabana bona bethu. Oh okay. So mina sizohlala then ndahlala iminyaka ndafunda ndihlala pha kumama. Wazofika umakhulu ndizabe hlala ku-sister kamama ke ngoku simane sihlala nomama mane ehamba angabuyi so endlini simane sishaka nomntana khona nasendlini kuthiwa unxalimbele. So sasimane sishaka naye incinci umama ebuya emsebenzini angabuya mane kuthenga ukutya angakuthengi ukutya. So umuntu wayeswile sister kamakhulu sister kamama so yakhula sister kamama so wabuya umakhulu eGauteng aba ngo-2011 baya ngo-2012 wabuya wazohlala ngapho. So lapho ngiqala khona udlala amanqindi ke ngoku mina. Qala kwamdlala amanqindi umakhulu wandithatha wathi hayi maningahlali pha endlini because mama ingumuntu ofuba ubuya endlini ungaklinanga uza kubetha. Yeah. So ndaphela ndihamba nohlala nomakhulu because ixesha elininzi ndibuya kwami esikolweni ndibuya ndijimini. So andibinalo ixesha loklina andibinalo ixesha lokwenza izinto apha endlini. So ndayohlala nomakhulu ke ngoku ngo-2011 baya ngo-2012. Sure. Ndaqhubekeka ngolo hlobo neboxing. Tough times bro. But you boxing and then when did you know kokuba okay this is the thing that I want to live with it le way ndifuna inkhulise ndifuna ukuphuma kule meko nguyo uyazi nini lawe eqonda ba yeah this is it ndiyayithatha le way? Bhuti wami no ndingathina jonga udlala ukuthi boxing mos umenyere bengumuntu ethanda ukuthi ejimini xa siwinile asinike R10 ne-R20. Okay. Xa uhambile okanye xa uwine nge-knockout ukunika i-R20 xa uwinile uyakunika loo mali akunika yona. So mina bengenguyila umuntu ebephatha esikolweni so bengiqombile uba ndiwine nge-knockout ndizaba nemali ophatha. Sure. So you had some motivation. Yeah. So ndaphela ndingena ne-cousin yam uSinako Solomon wabe naye wayedlala amanqindi before. So wawayeka nje mina ndisanongena kanti yena yawayeka wabedlala ibhola. So mina yena ndimotivate laqombe cousin yami ukudala yami zinaphatha zange kodwa naxa ndisiva ngamajita ngisaba abalisa amajita bayo ubani waya kwesi kanqombe yami cousin ndazange yaya kwesi kanqombe sancede ezwe yabo kuthena intwana osekhaya uBrian ngaye kwesi akuthethwe ngaye kombe ya ndaphofu nami ndaphela ndithanda lawe but because ndalmane ndibethwe kakhulu ngoba ndifika. Yeah. Cha ndibethwe ndibenoluze inxaka ndidlaleni nentanga zami ngoku ndidlala nabantu ekudala besegaming sure. So ndaqombiwa nami one day ndizaba yi-champion ndizafana ndifike mose kukho sive. Yeah. Ukho noTyerha besile ufight eshushu kufika kwamna so ndifike late emveni kwami. Sure. Anqombe nami one day ndizafana nabo and ke ngoku nabantu esijima nabo apha ejimini oTanyana noThulani Mbenge babe simotivate. Yeah. Bona xa befika ejimini bewoma apha bathi isa boys osparisha nami. Ufika umuntu anganxiba edguard then athi masisparishe then simane sibetha pha kubo thina ndayifuna yena niyandimotivate kakhulu because sasijima ne-champions apha ejimini. Jeez bro. Kombe uyabola ufana noTabana apha ejimini uyabola ufana noTethusi nawe uyafuna ufana noSisinoni yabona esawina nansi ndiyandimotivate andibangela ndihlale so nekhaya lam landimotivate kakhulu because yona ndiqombe nami yandika lento ehlala emagaleni man ndixa ndisiya kulo tata ligali xa ndisiya kulo mama ligali yandika lento le so ndaqombe ngohlobo endibone ngalo mna owami umntana akazuphila hlobo nami apha ekukhuleni kwami andizuphila ngohlobo so loo nto yandimotivate kakhulu. As you are saying ukuba umakhulu naye at some point naye uye wangumuntu ongenelelayo elifini yakho udlale irole engakanani umakhulu ebomeni bakho bro?
After ndihleli nomakhulu ke into ezininzi zezatshintsha apha elifini yabo. Cause into zoya esikolweni like nento zovasole ishirt yabona kendinga impahla eziclean nami esikolweni. No at least kuye kwabhetere kunela hlobo endihleli ngalo nangona kwangekho better cause sasikhiyas ekhaya sikhule ngemali edrani so uba umuntu ebephangela iba ngumaluma afumane lo job so maluma ba uphangela akazukwazi nohamba yozonwabisa uzawucingela abantwana bakasister wakhe yabo sure so bekubhetha ngoba ehlala nomakhulu kakhulu because ngoba ehlala nomama bekwazi uvela ngaboyi singayaba sawutyana timer hayi time ihlala ekasi yona unozalo ungabe ningoku time nonozalo bebengavani xa bengomuntu ke ngoku unozalo bengumuntu onefoni kwenzela uba sikwazi uncokola notata okanye nefamily so bengumuntu ebengena phone unozana apha endleleni especially kwa amateur uye ufumana abazali because most boxers zingabi nayo la support yazi esuke bazalini most yazo kwa amateur abantu phayana umuntu yaziyela uyodlala ufocusile ufuna ukufumana imedal yakhe ufuna ukuya kwi-SA Games ufuna zonke izanto ngobani okanye ngubani umuntu ebengumzali kuwe with ngaphandle komakhulu kule kwesi sport ke ngoku seboxing who was there for you? Ngathi be time because bekufumanise kuba kumele ndidlale Eastern Cape Games apha eSanda because bengiwetama naye ngumuntu owayesele senze izinto naye ezingekho right yabo sure xa wadove ba ndadlala apha eSanda udlala Eastern Cape Games owina kwamphansi yakhe kwesi waphumelela nami lothuka pha uqala pha ke ngoku mama nefika nakwezinye osadlalela phika nenapha ibrand now kodwa before ufike eSanda nanza apha endaweni oPick n Pay libele nje igama la uqethi West Bank uye ngakulamela qha ndiyazi la nawo ngoku Greenfield sadlalela kololo lepha Eastern Cape Games so benguye umuntu amane yobukela ke ngoku until now that feeling seeing i-time for the first time izokubukela for sure that's a motivation on its own. How was that feeling, bro? La ndiziva happy but because time sasibona mhlawumbe sibone ngelo xesha sikanye sibone ngoJune sibona naxa sibonile sasibona basuke ehlale naye no sifika hlale nabantu bakokwaye because bengumuntu ophangelayo naye bengumuntu oselayo ke ngoku yabo so into behlala naye behlala ne sister yakhe plus nabantwana besister yakhe kanye hlale nomakhulu pha mama katata okanye sister mama katata so bebesithanda ke bona bekuba mandi ke xa size kulotata ngoteketizo wena tefizo komeza ugqetyele kudalo apha sure so utata xa ndimbona emanqandini ndandivuya kakhulu because abanye abantu like abanye abantu sinotata baba bengahoyanga okanye ngokuthini mhlawumbe umuntu uzawubethwa imali yokhwela pha kulona nozana yabo wow wahamba fondini kwi amateur ukhulile wade waya na kwi Commonwealth Youth Games wayomela uMzantsi Afrika and naphaya khange ufike nje uparticipate you even went to kwi podium i-amateur days zakho bezinjani? Amateur bengekho lula futhi wami izinto zaqala zenza lula ngo 2015 Kose ndixelele namba kudala mandidlala ndiluza because inarbitration ndilweka i2 naba ngo2012 nansanofe ngo2012 ezaphinda zoluza ngo2014 luza kumdanzana qha ngoku enayini weight yami engaqualify nansenza o42 sibe silwa ngo45 okay kana first 10 and qualify ke aba ndabethwe ndandla noSive so ndaluza so ke walwa nono nje senike ndalwa kwa amateur kwa amateur oh sure naphinda ndaluza kuSive the following week nadla noCafu ndaluza kuCafu yo wendini ndakaphunywa the following ndaphinda ndayiluza kuTyirha naqombe ndazixelela pha ngunyaka wami unyaka ozayo sure ngunyaka wami bethanda bengathanda sayida bakhona wethini yami orabekho next day xa ndifika hayi akho umuntu wethi nami kuxina bangathi kwakuTyirha namvuthulula yena uTyirha kwi second match
hayi noba ifight ethu wesithathu kanye yesine le Oh sure. yona kakhulu notyirha kamasha. Yeah, that feeling yokukhethwa to go to the Commonwealth Games. Now you are sharing this news netimer nonozala as well. Mhlambe nomakhulu. Yeah, ibinjani lanto thunoko kuba ngoku ndinxibe ugreen and gold. Hey bhuti wami noxela indaba eyi-1 into yami yoku-Commonwealth ngathi ngayibeka njana cause nako kungakhethwa ngama kulaa team. Cause yayindim mna sasiyodlala eAngola ne. Yeah. So pa eAngola ka-announce apha ba umntu obuye negold apha uya ku-Commonwealth Games next year. Umntu ongabuyanga negold and ke ngoku abantu abeuricardo Malajika no-Oyanda nogogo babuya negold naphathi babe badala kum nge-age. Okay. Ayindim niyedwa umntu wayiqualifya pha. Okay. But xa ndifika ngapha ke ngoku sikabe kwakhetha bazikhethela umntu wabe nomntu lo bamkhetha yi-cadet, it's not even noba yi-youth. Ngoku abandixeleli mna bandiqhatha bathi ndizayo kwi-World Games. Sure. So mna ndibuye eAngola sendiyazi uba ndiya ku-Commonwealth Games. Okay. Ajima phela ngeseke ngaJanuwari najima but andixelelwa apha ejimini uba hayi sakola akukhethwanga wena apha kukhethwa ubani and lo bamkhethele yi-cadet brand yanikhathazayo. Sure. Kanti uyakwathi koyiwochaza umntu ohambayo e-Commonwealth Games azange iphinde ndijime kakuhle ndaqala isiphume ecaleni notshaya nothini. Yeah. Cha ke ngoku ndathi sendiqala izinto ndaphinde ndabuyisa inyawo. Qombe yama makhe ndijime izaba zii-trials ngoku ku-trials xa ndiye ku-trials ndiqala ubuya ne-best boxer negold. So mandingahlisa sasidima so mandijime because into yotshaya izonceda ngandawo. Ndajima Brian ndajima nathi ndisajima kusajimela i-trials zeBuffalo City. Angena imessage ingena kuBravido qha bendibonisa uBravido la message uba ithi hayi umuntu oqualifya ya-Commonwealth Games akaqualify lo muntu bampikileyo bona. Umuntu oqualify uyi-1 lo wayebuye negold phaa ngusiyakhola kuze. So naye olo hlobo ke mna ku-Commonwealth qombe ndandixolanga mani nokuya kwamapha because andikho prepared ohlobo besupport because mna ndijimela ii-trials eBuffalo City anditrenela iya ku-Commonwealth sendiyikhuphe into ye-Commonwealth. Xa ndaye olo hlobo xa ndalwa phaa ndalwa noba ndalifight zayi-2 ndalifight ayi-1 ndalwe koyesibini ngoku ndabe ndisilwa semifinal ndabuya nebronze ndabuya no-number 3. Sure. So ndabetha olo hlobo ndathi xa ubuya kwam phaa ndadicide uba yahamba ndithenishe mani ngo-professional. Yeah. Turning ngo-professional 2018. Yeah. June 30 Mdantsane Indoor Sports Center. Usakhumbula uba usilwa nawe? Yeah, ndomkhumbula mntu nandisilwa naye. Simamkele. Mejane. Ngisimamkele Mejane. Then la fight sometimes it's exciting kwi-boxer la first fight ude uzibona uba ungabetha wonke umuntu. Now you are given an opportunity to ukhululivest ulwa Indoor Sports Center nosimamkele uyazi kangakanani le opponent and uwina pha nge-TKO. Ndifuna uxoka mna ndingamazi usimamkele because ndizoqala ungena egimini kule round endinomstopa kuyo because iqale wayendibhida. Ayendibhida because nam ndaqala nombone ngokusimamkele lo enehlobo lwangalo ilandibhida elo hlobo likubona ezibhoxa qombe izawubetha uright bet straight vela khupha inqindi naqa usimamkele labhida qha nazoqala zoqala ubashusha igazi ngoba round 3 nana bese ndimbone ngoma. Okay. Ndambetha nge-knockout ngolo hlobo. You went on Phumlani Maloni, you drew no Athengosi Thokwana, and you went on kuXolisa Magusha. So ongezo fighters or it's still your fourth fight yakho no Xolisa. I mean no Xolisa. Then you went on wayolwa no George Fundin uKhandulo ngahaphi kwela laseJoburg. And how was that fight as well? Kakanduni. Kanti sivele ndizichaza. Masizichaze zonke. Yeah. Siqale kamaloni bra. Nave nathi ku-manager man. Xa mbona umanager uMr akandithembanga ndithi kandinike mna umuntu oreyithayo. Ndizokubonisa. Qha akabhelieve yo.
wanika bathi abazanika umaloni Yeah. abathi bazanika umaloni ya yo namthina nqomba Ebhayi. anibethe ngishuti Ungishoti nawe nje mfundini. kodwa ngimfuthane kakhulu kunami so nanjimile kula fight kamaloni Yeah. Sure. nani ready for umaloni Then fourth fight you challenging SA title. then ndaye kwathiwa ngokumandilwe i-third fight ndathi xa ndigqibolo nomaloni pha nakhwaza ibhandi so yayi-second fight yam nakhwaza ibhandi pha so wathi manenze ifight esithathu ndadrawisha ke nothongwana kufight esithathu yabo banjani ke andiyazi but ke sayidrawisha nothongwana ndayidlala noxolisa amagusha Orient Yeah. nakula fight ndandifit ndiredi kule fight but result azange zinxolise because one of other judge yaza komenye ijaji eyi-1 azothi hayi awulwanga njengomntu ulwe njenge-champion kuthi ijaji xa ndiyabonile inoba itywa sisazela mfundini ethi awulwanga njenge-champion uzibonakalisa uba uyalifuna elibhandi kodwa but irawundi bendiziwina into ebalulekileyo sometimes kuwin irawundi nokuba wenza uthoni phaa eringini 12 rounds mfundini nandiqala nole 12 rounds yeah after 3 matches imatch yakho yesine ulo 12 round and you are challenging SA title jeez bro but endleleni yakho as you are saying ngokuba ziye zakhona iziphazamiso nawe wazibona okokuba ngaba ingathi lento yale boxing somehow iyaphela take us through to that moment apho usithi uphume endleleni because you mentioned that ngosiqalayo kokuba somehow ke wangathi yaphuma endleleni bekusenzeka ntoni at that moment elifeini yakho bhuti wami ndingathi okay into yokuqala kwam yobazoba serious nesizinto ndayiqala ngoku nandisanokhutshwa etimini kodwa nanditshaya izulu ngelaa xesha ndingakatshaya ezinye izinto so ngoku sendiphakathi kaprofessional yintoni ekufrustrate kangako ndalwa notanyana ndathi ndisaprepare utanyana na Brian kwaguli nona sendlini ndizawulwa notanyana yaguli nona sendlini olesibhedlela wafumaniseka ayikwazi uthetha ayikwazi ubona ngoku ndiye-fightini prize yokwenza operation qha ke manje ndingamntu uzixelelayo uba noba kungenzeka ntoni na but uba ndifuna into ethile ndizawuyenza into ethile noba it's either kwenzeke into embi njengangoku bekusanosoleko umakhulu ndiphephere uJerusalem so ndazixelela uba ndizayiwina ifight and loo nto leyo izondikhupha endleleni so kwenzeka loo nto nakala mina eguli nona sendlini andistresa loo nto leyo so ke ngoku after ndigqibole notanyana kwafumaniseka xa ndiyoyibona esibhedlele ingumntu ongakwazi uthetha ayiboni kodwa wavulile amehlo ibinto anerayithi le ndacinga fanisa uba le nto naye ayinditye lewe kwazobakho iCovid then ke ngoku ubone apha endlini azobona nezinye izinto ke ngoku endlini yabo because mna ndikhule ndingulaa mntu mabra xa ndinento ndisenzela abantu xa ndinento qha ngoku ndibone amanye amacala apha endlini so uyake yandikhubekisa nam laa nto then nalapha ejimini nalapha emanqandini ke ngoku bona uba abantu bahamba nawe xa utrend xa ungekho trend abakho nto bayithethayo ngawo and ke ngoku xa yabona xa usenza into ezirayithi abantu bahamba but xa besenza into xa usenza into ezirong at the end of the day singabantwana so siyadinga uboniswa kwezinye izinto yabo but abantu abadala baboyumva so izandikhubekisa nqomo after into ezingake sendizenzile yabo for abantu phinde imistake yami ke ngokuthatha ezazinto ndizifake enhliziyweni ndachaya kakhulu ngelaa xesha and ke ngoku one thing enye into wena bhuti wami nomonelana kwethu boxers yabo siyamonelana sisiboxers and sisebenzisela namayeza amdaka yabo banomnye iboxer ke yayithetha loo nto leyo kum yabo bayo mnandi into zam ziyama-trend ndina-5 fights yabo yabikhomberisha yabinqake ngento zondichitha qha ke makandazoya ezaa zinto cause andingumntu ubhiliva kakhulu kwezaa zinto zamayeza ndindiqale ezaa zinto zondichitha so ngeli xesha le-COVID so ndihleli phantsi mosima so kule ndlini kwakho umntu uphangelayo so ngiqoba into ezininzi ziyandistresa mani tshaye kakhulu elaa xesha ke ngoku ndachaya ndazolwa nobangile
Lweni kwami nobangila I don't think ba nandifit nandi-train but not mentally. Okay. Nangakwazi ucinga okay bangile ngizambethe ngenqindi nangakwazi ucinga but nandifit and ngingonsoyika noba ingathi unfit kum but ndifit cha ingqondo le ngicela lana leya so ndandingekho fit mentally for uba ndingalwa nobangile ndilwe naye because bangile ibox good nayo box lona. Yeah. Jeez bro. I-boxing inochuku. I-boxing bathi abantu bayo iyakhweleta because it's a calling, if you can say it. If ungene kuyo and you give to yourself kuyo, iza kubiza noba uphi noba wenza ntoni, you always have that thing ngokuba anigqibanga, you know, especially xa uphuma ngendlela nawe ongayithandiyo usaqala ne-career yakho at that time. Ubuya kwi-boxing njani fonini? How do you recover kuyo yonke lanto from ekuchayeni, not only ekuchayeni but now it's abuser now in a way and it's overwhelming you. Iyakukhupha tu kwi-boxing kufuna estradweni. How do you recover from that period? Bro, that yabona kokunina nathi ngokuse naba ke ngoku sense nomnyana ndandisandoba nomntana ngalaxesha. Xa ndiyabona uba izinto ndizenza kakhulu manje ndandisendifuna noyiyeka i-boxing. Xa ndaxa ndiyiba nathi no man kwanaba benenzela into ezingekho right but ayiloo nto leyo ke nama ndibuyumva cause at the end of the day uba ndingaqhubekeka nezinto ndizenzayo ezingekho right ngubani ozandihoya mna, ngubani ozahoya umntanam. So ndacinga uba yihle indlela endikhule ngayo mna ibingekho drain, so unyanam angakhulu la hlobo yabo. So ndabuyisa inyawo lo hlobo nadicide ngoku obuya kwam ndadicide uba cause nala ngqondo uba ndifuna ukuba lapha eMonti. Okay, sure. Makhe ndizame neRhawutini. Ndazama ke umntu ononzamela ecoach baseRhawutini. Anzamela ucoach Bini. Yeah. Ndanyuka ndaya coach Bini. Xa ndathi ngoku sendifikile pha coach Bini nahlala 2 months 3 months kwafika enye iboxer naye yalapha eMonti. Yayogciniswa pha. So le boxer lena nayo pha mna ifike pha ndingasatshaya izinto so ndihlele ndijima. Xa ndiqombe kunezinto mna apha endingazincanywayo qha andistate. Yafika le boxer yakhangela indawo yotshayayo ndaphinda ndaqala eqala sendipha. So seJozi. SenseJozi. Yo fundi. So ndathi ndipha ngoku qha ndingatshayi kakhulu ngona ndipha eRhawutini. So yathi la box iyabuna yakhalaza uba incanywa mani into zenzeka phaa, so ifuna ubunqaba le-chance yam mani yobuya le kwenzela izinto noba ndiyazenza ndingazenzeli kude kunekhaya. Ndabuya ngona azojoyina utamla. Xa ndifika kutamla ndifika musitamla ndandireyitha unumber 1 ke seyi. Noba kwi-WBC ndireyitha unumber 20 into la xesha. Yeah. Qha ke ngoku champion sengibangile. Yeah. Ndaqala phaa ngoku ndaba ndathi yabona mna akho mntu uzaphinda ndibethe kakusibini ndizambonisa ubangile. 2023 lapho ndazicela kwa utamla wathi sitamla sekho le nto ethile ndithi okay itamla ndayenza cause ntoni aim yam uba mandibethe ubangile akazundibetha okwesibini ibhandi lam ndiyalifuna. Yeah. Enye into ke eyaye yandikhuthaza ndafocus kakhulu eboxing but nangoku sendigqibile ubetha ubangile efumaniseka uba xa ndifika endlini ezaa zinto zazisenzeka kumani kaxoli mane ndisicinga manezinto. So xa bendibanaloo nto ke ngoku xa ndifika endlini loo nto leyo izoyeka ngo-2024 ngosuke ndiyijoyine enye icawa apha esigingqeni. Okay. The Revelation Spiritual Home. So phaya ndamamela imfundiso zaphaya into ezifundiswayo nento zaphaya. So besenza izinto noba sendifuna uyotshaya ngonqombe man into ezi zinto ebezasenzeka kum kwakumele zenzeke kubani. Yabona so bendithethele lelo hlobo naxa kukho into endikhathazayo ndaxelela izawugqitha le nto ayizuhlala. At the end of the day apha elifeni zange kuthiwa zonke izinto zizawuba lula. Sure. So nezomfundiso endazifunda phaa eRevelation so siyanceda xa kunzima fanise kuba ndicinga into ethile ibe ndifunde ecaweni yabo.
uTamla udibana naye usuka eJozi so ulifumene ithuba lokuba uye eGauteng and you came back ngenxa yokuba usithi izinto ezenzekileyo pha khange onwabe. Nidibana njani uTamla? Ngubani onidibanisayo? Okay, sidibana noTamla. Okay, uqala umntwana ndidibana naye kwenye ibox ejima kaTamla ejima pha. So sasimanje imani ncokola naye. So wathi kofika lesibini uSinethemba ke ngoku. So Sinethemba besebenzisa ifoni yami xa ncokola noTamla. So simane sincokolela hlobo noTamla. So wathi singenye imini ufuna ubuya manje ndathi sine unganishiya apha nami. Nami ndiyahamba ndincamela uxoka ngikela xa ngikabikho good mfaka English from ndithena Coachbin. Umgoqe ngesingabla. Yeah, mntana umgoqqa qobe Coachbin uzabe nisokolisa wena nibe ndistana yena ndifuna nibe nobe ndicacisa into eninzi. Ngifuna ndithi hayi ndifuna nje zikhona into zasekhaya zamasiko ndifuna uzenza. Because bani ndizafuna uthetha into ezininzi. Izandisokolisa English. Aphela uCoachbin ndohlole yabo. So nakaba hayi ndacela uTamla nathi hayi ngicamela ujoin iclub yakho Tamla. So ndayijoina kwiclub kaTamla olohlobo ndafika noSinethemba pha kothana. Ndabe ndijima naye ke ngoku. Nadibana nolohlobo naTamla. Then kwabe ufika kwami nandi number 1. So kwakunyanzelekile ngoku i-champion izolwa nami and ndijima phansi kwejim kaTamla. Sure. And ngoku bangile bethe iboxa kaTamla. And bebethe nami kwemi. Ininzi le revenge funayo. Yeah, ininzi le revenge. So nami ke ngoku so nami ndazinikela ke ngoku lahlobo ba hayi awuzuniphinda uyaphosisa. Ncama nantoni na. Ancama nandijima nakatani baleke ekuseni uvuke nami ndobaleke elwandle ndibuye elwandle ndijime ke ngoku awara. Sure. Niba niphumlezo awazi ndiphinde ndihambe ndejimini. So nandijima kathathu ngosuku. Jeez, because nandisendibhizi nandisenditshaya kakhulu elaa xesha. So kwafuna ndikhuphe yonke laa nto esemzimbeni. Nami noma kwakuthiwa mandijima kayi-4 because into endingayifuni uba mandibethwe kabini. Yeah. And now you are clean. Ndi-clean. Zonke zonto ezo zizinto othi nawe xa uzimotivator uthi ezanto bekumele wazenzeke kubani but wavuka wavuthulula and here you are namhlanje. You have written a new story kwi-boxing. Sithe sisakubona mfondini usakhula noTamla siyibona i-relationship yena noTamla kukhona noNomzethe ejimini. Boom, the breaking news kuthiwa siyakholwa kuse uye eGauteng. Hey mfondini uTamla ubulithemba lakhe because ebesithi I remember one time sisenze interview esithi yabo xa ifika iboxer eyonqinayo ndiyinika ukuse ndisparisha nokuse uzayibetha ukuse pha kwisparing ubungulo muntu lowo that ukuthatha njengonyanakhe and nathi we saw ukuba okay this is a relationship esibonayo father and son because simbonile kozolantete yabo. Then ideal yaseJozi ifika njani? Hey bra, ideal yaseJozi bra yabona sometimes mina ngilamntu ma bra ongathandiyo xa mina ndithanda uhlala kwindawo ufuna uzafuna sekuba mandicina izinto kum ngaphakathi yabona ndithi xa ndithethayo ndingavakali yabo. And ke ngoku besezininzi qombe kudala mandithetha manapha and andivakali yabo. And ufumaniseke nezinye iboxers ngokapha ejimini mna ndithanda kwawuhlala kwindawo kukhumona kuyo yabo. Ufumaniseke uyashawuta apha ejimini wena wedwa. MasuTamla ekwazi ushiya mose musahlala phandle ngaTamla. So uTamla ashiya imali. So nami ndingayithanda nomfonse kube funa siyeka okay sokhupha imali because ejimini ndizawuba ndim ndedwa ndizawushawuta uba kukho ezinye iboxers akuzuthethwa uyabona eziqanqombe eziweek noba waphela unyaka wokuqala kusenza kolahlobo. So xa ndaqombe nakunyaka wesibini ndazithetha ke ndaziraise ndazivezela uTamla baye kwenzeka nohlobo Tamla ejimini. Athi uzayithetha loo nto leyo akayithetha but izaqhubekeka. Fumaniseke uba ke ngoku naye ke ngoku unento fumaniseke uba nami endingazithandiyo then ndizithethe but ubona uba izinto akazihoyi. So ndingulaa mntu umuthulayo ndingathethi. Qha ndibe ndizazi uba kuyenza kwenza into ethini. Because nokamba kwam phaa not that uba uBrenda adibana noBrian phi kanye ndathetha noBra
ndavele uBrian ndamshela imessage ku Facebook ndamshela inamba yami because kudala ndithetha yabona ba into ezithila ndisithanda and akunyanzelekanga xa ndisiya ejimini ndibe unhappy ndithi naxa ndibuye ejimini ndiphinde ndibe unhappy yabo so ndandingekho happy zezinye izinto so ndandimane ndikhalaza kuyitamlani ngiyitamla kunje nanje but angamameli na like icinga ukubona siziboxers asifani mase ezinye iboxers uqhelile uyenza la nto azibetha athatha loo nto leyo ayisuse nje lano so mna xa ndithethe into bengasike yini lento ndiyithethileyo yenzeke like just like ngoku yabo apho kule ndawo ndikuyo ngoko xa ndithethile noko ndiyamameleka bendingakabi yi-champion pha besikhona i-world champion uRicardo Malajika so bensithi xa ndithetha phaa kuBrian andimamele uBrian so yiloo nto yandihambisa but not that bekho ntoni xa indlela endatreatha ngayo so azange ndithande nam yabo. Now we are joining this big club Gauteng. Abantu that are next to you, you have Brian Mitchell, you have Fernandez. These are the people that have been there with boxing and they've been producing as champions. You know, banegama labo nabo eSouth Africa. Take us ukufika phaa kubo and the atmosphere eJozi. There's always the thing over abantu iziyemke boxers zethu then masifika eJozi ziyatshintsha istyle sazo sokulwa. They are no longer the same, they are no longer aggressive, balwa ngohlobo oluthile. Ukufika kwakho phayana. First word bathini first meeting yabo nawe ithini? First meeting yazange thithi into enenzo Brian because nafikela ku Brian pha. Okay. Brian wan introduce ku Coach Vusi. So wathi coach wami izaba Coach Vusi. So wathi uBrian into yena ngazuyenza kuba makatshintshe ihlobeni lwangalo. Okay, sure. Yabo qha into zasika yenza uzasike into bazayenza na training banifaka itraining qha. Then umsebenzi wami mna ukuba manijongane netraining enye nenye into ke nendawo zohlala nento zothini nento baza noye lezo zinto. Okay. Ke nasejimini ke ngokuphaya into yandibangela uba ndalwa mose fight yami no Samuel Salva. So Brian azange axole ke enami azange ngiqole. Abe winile what? Ndabe ndinile so kwathi manditshintshe neku Coachman. Okay. Ke Coachman ke siyavana naye akho ndithini no Coachman xa nanibathana ngaye pha inhlonipho bayihlonipha iboxer neboxers enjima nazo ejimini pha siyanhlonipha nami qha yo buya phe ku sparring nathi yo nathi fika kwampa ye aspara no be 2 days 3 days yo akafuna iphinde nde kwenye iviki nathi aqalisa sinjalo xa kunqumisa ngiqalisa ntentini lento yastana ke go ndastana kuba ake ngonjwana kusparring pha namsene iqhelile ngolana sure because ayincedi bazithi asonga ngumbani kwesparring because mayithi fika opponent ifike noko ihlunu ziqhelile yeah bro ijourney yakho it's so special man sithe senjalo after la fight yakho no Salva uwinile kusibanda Fondeni and it was a beautiful fight as well. Then Salva now shot to the world, Jerusalem, the first title WBC kwi 3-line Manila. That was a big event. We've been waiting for a fight yakho no Jerusalem up in South Africa ayijifike asijonga kuthiwa ibouts phayana ndzaba zingaphi ibouts phayana silindile kuthiwa yes la event 3-line Manila against Jerusalem first attempt at WBC. Plus iqala apha uyathi akumnandi pha because yonke into pha fika yonke into ndibeke nikhalelo nazi TV kanti no uyanzi wanithetha isiXhosa noko wanzama English zabo nxebeleza inkula event inkula event bra cause kodabona kwayihlobo oyayilungiselelwe ngalo pha nehlobo ayilungiselelwe ngalo cause nami nehlobo nanoye ngalo respect siyeke ngokwe fighting yo pha noba brand akita ngo 7 8 pha
ndayolwa ngo-2 ekuseni oko bendicoba amabhayindishi so ndinezibhawu so kumane kuthiwa hayi buzawuphekeliswa ezinye zingena hayo jeez bro until i-fight Brian ke ngoku fight fika sendinalo novalo ke ngoku jeez bro fika sendinalo novalo fight le ring ngisoyika but ndazixelela into eyi-1 ayaphosisa uMelvin so elinye icebo ndalingenalo elinye icebo phaa uba mandilwe kakuhle ntoba noba nandimbhokisile ndandizawuluza uba ndimbetha nge-knockout so ndathi caba mandilwe ndiye phambili sidala qha and ndafunda lukhulu kulaa fight. We saw at some point kula fight nawe kwezinye round uzithatha and there are still people that they believe okokuba kula fight you won. As you are saying ngokuba you didn't win because you were on his hometown okanye kwindawo azalwa kuyo. Wena, do you believe that you won that fight, first WBC attempt? Yeah, but ndiyabhiliva nandiyiwinile la fight. Noba ngo-2 points okanye ngo-1 point because bandayiwini fight ndikona ndilidisha nge-rounds. Sure. Because yena into ayenzayo nehlobo endiliqaphelela ngoku ndike ndayibukela le fight. Uyalinda i-round ubethe round kwale xa kuzaphela i-round abe ngona afuna uleqisa agqibezele so into endiyiqapheleyo ngaye but phaa ndandimshange noba ke uzawubetha inqindi eli-1 ke akanode abethe inqindi eli-1 lithathe zonke eza points bendimbetha ngazo. Yeah, you went on to 12 rounds phayana and sithe sisenjalo sisalindile because the last time you fought it was October 29 and then we are still waiting siyakubona uyavela kwi-ratings but akho nto ethethekayo. Boom, rematch home eJozi Emperor's Palace. Ifika njani le deal for then bathini omene to make this deal again for you and what are you promising them? Awuba no man mayibuye la fight and ndiyayifuna le WBC again. Ndingathi uBerman ngazange afune uyithetha. After sigqibolwa phaa besithi uBrain hayi makafuna i-rematch athi uBerman no hayi yekeni kusethi uzayilwela ibhewu. Yayibeka olo hlobo yena. Sure. Kulo nyaka isithi wathi hayi I didn't sleep boy so bendifuna le fight and kudala uthe kothi uJerusalem bezodlala no Oscar Kholazo. Caba ndiyazi ke kwenzeka ntoni uKholazo wafumana enye opponent. Okay. So uRon I think uyuse la chance so Jerusalem be ready be prepared for a fight. Wambeza. Yeah. Uyayazi uba uRon unithembile naye kwani kuba makenze lana vele ambizi because besifit bese-prepared. Mna bendilungiselela enye ifight. Yeah. Kanti uba makambizi uyayazi uba ndizambetha. Walimbiza ke lo hlobo ayefundini nawe ubuse-prepared fight ethile nansi fight eSouth Africa i-rematch. And wabiza ke ngoku ne-president for uba izowitnessa ngokwayo. Je fundini. I-president ngokwayo ye-WBC ibilapha because of you guys, you and Melvin Jerusalem. That moment, now after 12 rounds of boxing, we've been watching as South Africans asikwazi kuhlala phansi fundini, we were part of that history nathi sibukelele WBC xa sijonga kwimbali zange yakhona Eastern Cape despite the greatest boxers that we have ever produced in this province as zama nazo for the years and years and years. It waited 16 May 2026 siyakholwa one way khuse being crowned as WBC. But ingxaki yabo not bendibeliever ba ndizaba bendiyazi. Sure. Bendiyazi ba ndizaba yi-WBC champion. Sure. Because kamathi ndandifuna uba yi-Olympian but ngenxa into zenzekayo ke but naxa thenisha ingxaki mani ndithanda ukwenza le nto ingenziwayo.
ngoba hayi ndabona mane baninzi abantu abane-double B ne-double B elibhandi lidrenelithini lo IBF elibhandi ulibona koFloyd ulibona koPakio ulibona nakubox ezintswambo ngqombe makhe namli xa ndijonge list bayitrim babeyitre abantu abasenalo elaa xesha othinisha kwam so Kevin Rosano lifumana nalareni ngqombe man nama ke ndibe ngomnye wabo xa ndisithi ngqombe Eastern Cape noba ngaphi xa ndijonga man akho umntu kwekazi mandisebenzisane nalo ibhande bekazi mhlawumbi ke nezinye iboxers ke zizawufunda ke zize nalo ibhande jeez bro one way congratulations bro now I was talking with Brian Mitchell and asking him okokuba he defended his title more than 10 times and he is a Hall of Fame in the boxing. Vuyani Bong with the Beast, he defended his title more than 10 times. Welcome Hawk Nita, he defended his title more than 4 times, and you're going on and on. They defended their titles, and you come to this new generation. It seems like boxers there to now, they don't have that caliber. I don't know, I won't say but they don't have that caliber, but it seems it's so difficult to defend their titles. It's 2 attempts, 3 attempts, then he title phinde hambe. Bathini kuwe to keep this belt, and on your corner you have someone that defended the title yakhe and breaking the record kwi-Africa yonke and now nakwihlabathi Brian Mitchell. The strategy and the plan to keep this WBC to belong to you. Bathi cebo liyi-1 bhuti ngokuba mandihlale ejimini ndibe discipline ndingathi ngoku ndikube ndinebhanti ndifuna uhamba indawo ndingaqalanga uzihamba yabo nditye into ndingaqalanga uzitya ayibethe itafile bemnyama kwa-8 kaloku abanzima lokuba let's say nokutya okutyiwayo ndingakhulisi weight kakhulu kufumaniseka uba njengoba bendiqala uhlala ku-56 ngoku ndolala ko-60 so izandichana ku-next fight yam lana so ndifuna ndilimite zonke into zam ndizibambe kulaa level bendizibambe kuyo. And WBC is very strict. Sikhwela kayi-3 or kayi-3 isikala sikhwela 30 days before. Shares bro. Okubukhulana isikala bamane bekunika i-days qha bangesuku elithile sifuna weight ethini and funeka ube 5 kgs away your weight in 30 days. So inzima ke la iqala pha ne-WBC. So yeah, and now uSiyakholwa Kuse ulifumene ibhande from then we were expecting more people to welcome you. You know what, when uBramindlo was sending us a communication etshoyo kokuba uSiyakholwa Kuse yafika ngosuku oluthule nosuku elithile airport east London kuGompo, and engqondweni yami I saw many people beyokhawulela because it's not only this thing but apho suka khona yonke lando the welcoming, we were not happy as a team, you know. As figure phayana abantu they are not all hlobo sifuna ngalo, you know, okanye besicinga ngalo, and we went on to a city hall abantu still. Do you think mhlambi you owe anything ebantwini okanye kwenzeke ntoni mhlambi lihlobo uhambe ngalo? Because thina engqondweni yethu were expecting. How disappointed you were when you see your welcoming kwi home city yakho, as much as wonke umuntu was seeming happy on social media, and but xa kuthiwa masiyokhawulela sifika hayi man abantu apha abekho kwenzeka ntoni? Bhuti wam mna kange wena bhuti wam ndikhathaze kakhulu lana because into ndiyaziyo maxa uthandwa ngabantu abaninzi yabo boyazi khona lento wrong yenzayo. Xa ungathandwa ngabantu abaninzi boyazi uba there's something right wena uyenzayo. So mna I feel like uba lento ninzi leyo inkulu xa ngabona abantu phaa
yabo so ndibelieve lo mna ndingumntu onjalo but ngathi ndibelieve mna ndibone lo hlobo yabo because if ever ke babe khona lento wrong ke ndiyenzele ibuza babona abantu bebanintsi pam but ngoku nenze into enhle emonti but abantu abavelanga yabo so mna ndiyazi lo hlobo bhuti wami so khange ndibe nawalo ndiyazile uba eMdantsane ndizawufika bekhona abantu benilindile and ndafika benilindile abantu eMdantsane yeah and the streets were out eMdantsane wonke umuntu bephumile fonini sharing your name and then nyani xa ufika eMdantsane how is the feeling na xa ufika nawe for sure ubunayo into ethi okay xa ndifike airport ndizawufika bekhona abantu abanilindileyo but now ufike ekasi lakho ngoku eMdantsane wonke umuntu ukulindile all the way to endlini sonke ezistrato fonini ibinjani la feeling mina nonwabisa kakhulu bhuti wami because eMdantsane kulapho ndikhulele khona into eninzi ndisenze phaa zonke izinto zam ndizenze phaa eMdantsane into zokulwa nezothini so ndiyaziwa especially 8 and 10 yeah ngoba ndiMdantsane wonke bra ndiyaziwa kodwa ndaziwa ngale boxing yeah now as we are coming to a closing funding seyikhona into seyithethiwe i-team about what's next because ke sabona nenye picture is circulator on socials ukuba ingakhona chance ye unification i-team after the success senihlele phansi and checking the ratings the possibilities to defend and get another title maybe but asikathethi ngento edibanise ne-fight but bamane bendifonela bendichekisha uba ninjani but into edibanise ne-fight bebengakayithethi okay into ke mna ke ndibini bike ndicingayo ingayile nto ye-rematch but nayo andikabikho sure ngayo third fight but andikabikho sure ngayo because I feel like xa ulwe ne-champion champion iyasayinthwa intongane nelana rematch clause yeah so ne-champion izoxola so yona it's a must yona that's why nisithi ndikabikho sure ngona meeting ngaphandleni bayeniye ya-step aside ade ayiyanyoka inyusi wethu kanye so it's possible that you can go for a third fight it's possible jeez bro and ama-Philippines akayeki ukula man bro awule inhloko sendibona uba yena uperforma kweyiphi uperforma ixesha lakhe sendimbalele noko ngokuboke ngayazi uba awuxa kushiyeke iminute uzawufuna uza for intro so izaba lula at this time for him bro he caught you on the 11th round and sathi cwaka bandeni hayi ndibambile bro andifuna ukuthi because xa indibambe ndizawubetha i-left hook sure xa ndathi ndizawubetha left ndizawuphakamisa umlenze because andibamba ndavele ndawo because if ever bendibambe wanibamba like yena ndibambe correct bekuzaba nzima fundi ndibambe ndiphakamisa umlenze ndabetha ndawo ndaqombe umlenze wami besemoyeni ngobenzima xa ndivukayo andikodizi ngathi ke noba yi-fitness sure because bengekodizi uvuka kwam ndivuke sendirayithi ndimbona nango hayi ndingaboni kayi-2 Mr. Nays, do you want to close anything before we go? I'm coming to Jim. I bet you fights, top 5 fights, top 5 boxers. Okay, as we are going to close now, we have our own culture here in this podcast where you're going to give us your greatest boxers of all time, your top 5. Izalapekaya. Mhlawumbe na Orkant if you're Fona, and your top 5 fights zakho kwi-career yakho so far. Top 5 boxers? Some? Yeah. Ngathi kumeni Pacquiao. Okay. International, sure. No, bengu Floyd. I think it's naye apha na ubuso bakhe bukhona. Bengu Floyd. Ngibanga Lamacengo. Lamacengo, okay. Ayo.
Lamajengo bengutengo omnye. Okay. Awutengo emncane. Zifomo sesi. Yeah. Then nyibe ndim. Era zonke zinternational awuzibona apha ekhaya. Hayo. Mina ndethu. One way bra. Your top 5 fights zakho othi zinsolsile ke fights nokanye zazimnandi okanye bezimnandi so far kule career. Ifight emnandi ifight am no Xolisa Magusha. Okay. Le SA title? Le title. Le le yam notanyana ke engekho mandi because tanyana ndikhulela phansi kwakhe. So be yam nobangile lesibini 2023. Yeah. SA title again. SA title. Yeah. Izoba ngoni be la fight am noMaloni. Oh yeah. Izoba zezizika Jerusalem. Zethu. Oh na Pevin. Pevin, but yeah, that was a good fight. Yeah, emnandi la fight am good fight. Was it tough? Yeah. Angeyo fight alone. Then ngathi leka Jerusalem lesibini leka Jerusalem. Bemandi. Hey. Umasipala sekukwecile. Sethethe nawe anything? Konto sokulungisela yona. Sebethembise ngendlu ngo. Eastern Cape. Akho message from the premier. Anva message aswa ku premier. Do you see it? Khange ndive nami. Jeez, bro. Such an achievement. Kaya sibone Nix esuka ku premier. Sport Eastern Cape konto bayithathileyo. So far message wise mhlawumbe wishing you all the best and congratulations. Batshele kubani congratulate but like into esendithenjisiwe abiseyendlo maqa. Umasipala. Jeez, bro. Yeah, nice stuff in the Eastern Cape. I know. Just one question, Jay. Sure. Long we wait. I'll struggle because they say I'm one of those way in sponsors. Hey, bro. Overweight. Sanga wako overweight and what in Sanga prayer. Ingxaki i1. Hey, wait, ingxaki akho buhlungu wena. Okubhlungu wena prayer u overweigh. Ube utsalele imali nezazinto. And lawe ngokuyamba phiyamba kulo discipline abawona uziphatha njani. Cala iweight mayo ndikhathe kakhulu bra. Yabona kuya encedayo ngoku lento eWBC. iWBC izafuna u42, uzafuna u52. Ufuna u49, ufuna u48. Yeah. Mhlawumbe kwenye iveki. So la ndiyakusondeza weight nawe so uthi usitya yabona ndiyatyama ngoku nditya until dikeshe naba 2 days bama ndiyokhula isikala ndiyatya ndisela amanzi sele drink ndisela amanzi sele drink ndiyazi amanzi ndiyaphinda ndiwakhuphe ejimini yabo so la nto ibaleke ifuneka umuntu naye azigade ungabawo because kodwa suku lokugqibela anqondo ikhona ibox ekutyayo ngela suku lokugqibela before weyin anqondo ikhona ibox ekutyayo ziyatya enye bifuna energy drink yebo another question. Sure. Another question that I have is bantu abaninzi bayabuza ba in terms of financial advice. For the most part, sithetha ne-world champions, former world champions apha siyava ba umuntu athi lo sande bambe imali ethile okanye mhlawumbi uyibambile nikhuphe isitulo kusiyaya unaye umuntu that is advising, guiding, mentoring you when it comes to financial advisor. Bhuti wami ngathi ukhona man bhuti wami because umfazi kaBrian by Gauteng uyasinceda ke koloqala sixelele bayifundini suxhomeke kumali ethile ungaxhomeka kumali sponsor ungangcinisa imali ndikunike nyanga nanyanga ele kuba uthi ngenyanga ethile ufuna imali ndikunike but la mali imali yakho leya khona nizawuyenza yona but abenenye imali athenye imali ungayigcina uyisavele wena sibe ibe ngokune Golden Glove nayo ngapha ibe save imali ngapha. Wow. Is sponsor unazo currently?
Sponsor sikhona sponsor si1 but nesesibini sonza lezinye zazibona xa ndibene xa ndikwela cala okwecala iyazi nqabile welicana Nix Eastern Cape Nix kodwa man there's something is wrong. yeah Bese it is nothing. Nix zonke car companies there are many secwaka Okay. One way. Thank you so much, man, bro. Kule last part esifala ngayo ye financial advisor and financial management. We are wishing you all the best, bro. Please, this is a life-changing achievement for you. We don't want to in the next coming years uze apa use to bombako after you got this belt became a curse, but we want you when you come here again, would your life change after you got this belt? You got the businesses or whatever thing that maintain you for the rest of your life, you know, because you believe now, but this is the thing that you also pilangai. This is the thing also this is the thing that you feed your family and umama no tatako. So as you are holding this belt, we are wishing you all the best, but if there is anything enqondayo ba ngoku izomendleleni yakho anqondi bikhona ngoku because you have done enough, you've been through a lot ebomini bakho, now you are here, you are at the top. Please lift nabo basezantsi when you are at the top. Ndabulela bhutam, ndabulela nakuwe ngokubiza ku podcast yenu andibulela kakhulu Prazam. Yasibukela? Ndayibukela ku Facebook. Ufuna ukukhumbula when it's all said and done, the city bana sina first world champion WBC, the first one ever sasinayo engutatu siyakhona bese ulitime elidala. Ufuna bakhumbule ntoni ngawo? Abana ngumuntu othuleyo. Okay, ufuna uthini kwincosi ke ngoku? Incosi yakho xa imali ikhula fethu xa isithi bana hey utata unayo xa ngigugulisha nangu ufuna uthini message ndifuna ikhule iyazi ba apha elifini akhona izabalula apha uzaba nzima ngamanye amaxesha but ayilonto le babo uphelile ubomi apho wafuneka umuntu aqiniseke qha kule nto afuna uba yiyo hayo kabe ndifuna ngathi ndiyambulela ngoba seceni kwam because bekhona ebubini apha elifini nangona senze into eziphuma ecaleni bekhona benenam yabo, so hayi ndiyambulela naye ngoba kaseceni kwam nomle ngumntu wakhe ke lo athetha ngaye yazakala no plus zicinga Thank you so much, man. From our side, South Africa, siyabulela, man. Thank you so much. Please make this channel bigger. Follow us on Facebook, Sports Edition ECTV, as well on YouTube. Please subscribe. We can see that there are a lot of people that are engaging and interacting on our channel on YouTube. If you can make those interactions zilingane ne subscriptions zethu, then we'll be bigger and bigger and bigger. For now, cheers, good night and God bless. Ne EFF ayenza ngalo bafike babulela